D'an 19 d'an 19 a viz Eost 2006. Ha 2006 Ya, ar bloaz-se kwa. Bodet omp hiziv evit enoriñ Sant Terbod a zo evidomp parton ar chatal-korn. Kement-mañ a zegas deomp n'eo ket led lojañ ar relijion en ur jardin. En ur jardin bihan ha kloz. Ret eo bezañ kristenien e-kreiz an douaroù, e-kreiz an atañchoù. Da lavaret eo aet hor buhez penn-da-benn. Gwir eo ar chatal a gemere gwechall perzh er relijion. Soñj ho peus da-geñver gouel Nedeleg e veze taolet ur rastellad fonnus a foenn d'ar chatal. War a leverer ne gouskent ket en nozvezh-se. Evit saludiñ en o doare ar Salver benniget deuet d'hor saveteiñ. N'oa ket kennebeut dereat sterniañ ar c'harr da Sul evit kas teil evit kerc'hat irvin. Ma vefe bet unan bennak digripoun a-walc'h da sterniañ e jav e-keñver ar Sul, kement-mañ a veze kavet spontus gant an amezeien. Mar o defe bet kredet e vefent deuet da zisterniañ ar c'hezeg, ar re-mañ o doa aotre da gaout un devezh digolerañ. Ar chatal a zo bet evit ar veaj pennkaoz da vezañ lorc'h en o verc'henn, ma vefe ganet en o michosi un ebeul hag a vefe d'e zaou vloaz dibabet evit mont d'ar hara, c'hwi a veze lorc'h ennoc'h. Ma vefe bet d'ho saout kaout un eurvad da vezañ renket da gentañ pe da eil e koñkour Landi, Lesneven, Montroulez, Kemper pe zoken e Pariz, c'hwi a renke ar a renke ar medalier er c'hraou pe er sal a-wel da gement den a zeue en ti. Neuze, o tremen war ar ru da zeiz ar foar, c'hwi a veze sounn ho tok ha dispak ho bruched. E daoulagad meur a hini ac'hanoc'h ez eus bet deuet daeloù poan moarvat ar gazeg kozh pe c'hoazh en dervezh ma oa gwerzhet al loan diwezhañ. Dinec'h eo. C'hwi ho peus en em dennet en ho tiegezh hag aet war-raok dre c'hras d'ho chatal. Sikouret o deus ac'hanoc'h da greskiñ o douaroù, da skoliañ ho pugale. Pa veze gwerzhet mat ar vuoc'h-lac'h pe al leue bihan fesonet mat e benn-adre. C'hwi a c'helle kempenn an ti, reneveziñ ar sal, prenañ ar post-tele pe c'hoazh lakaat karlaj war leurenn an ti. N'ouzon ket pezh eus baradoz evit ar chatal. Ar pezh zo dinec'h, ni a vezo degemeret gant Doue hor marv, gant Doue hon Tad evit bezañ graet uzaj vat eus madoù ar bed-mañ. Tro a deus roet deoc'h da vezañ bet eürus evit bezañ en em dennet en em dennet mat e-pad ho buhez, evit bezañ rentet eürus ho tud hag ho pugale, evit ivez bezañ bet war evezh evit sikour hoc'h amezeien hag ho kenvroiz. Evel-just n'ez oc'h ket bet direzon. Va zad a yoa un tammig paribolenner. Lavaret a rea kement-mañ deomp an tousog Emezañ pa deu ar pardaez a gemer ur c'hinaouad douar evit tremen an noz. Gant aon ne vefe ket ken a-benn ar mintin. 'Michañs n'ez eus tousog ebet ken disfichus e-touesk ar gristenien. Du-mañ ivez e veze bet ploaz prenet un houc'h da beurlardañ e c'hraou. Gantañ e veze lakaet ar gwidoc'h. Pa veze taolet ar sailhad gwelien en o laouer, An houc'h ne laoske ket ar c'hi bihan da dostaat. Tout ar boued mat en doa c'hoant da zebriñ. 'Michañs n'ez eus ket e-touez ar c'hristenien houc'h kargour ha direüs pehini pep hini en deus aotre da gaout e lod a zouar, da gaout aotre da labourat ha da c'hounit e vara e vara. Ar c'hristenien ne c'houezfe ket lezer o lod gant ar re all e vefe ur c'hristen treut. Setu hir a-walc'h eo, met se oa bet lakaet an dud un tammig da farsal 'pad ar sermon peogwir e gouze oa ket memes mod sermon eget ma veze gant ar veleien all quoi. Oa, met donc neuze oa en 2006 a lerc'h. Ya. Bon, ar bloavezh-se ni oamp deuet da zañsal evit ar pardon hag e oa graet an oremus ha tout e-maez e oa brav-tre an amzer. Oamp deuet gant... gant paotred Sizun da, da, evit ar prosesion. Hag ar prosesion oa deuet eus ar chapel betek ar sal amañ. An aze oa en 2006. Ah ya, ah ya. Donc oa ar pardon kentañ oa. Ah non, non, Ah non, ah non. Non, non, non. Oui, mais ar pezh am boa kontañ, an aze oa bloavezh oa-me deuet da zañsal gant hag e oa ar bern tud e brav an amzer hag e oa ar bern tud evit enfin, evit an oferenn, evit ar gouspiroù, peogwir oa goude lein a oa.